Kama tu pai atau pai lalayo, lalayo. Anak rajo, otang tangan layo, Ampun baribu kali, ampun, ampun sabaleh yo ka, palo alai ampunkan kami, ya mama alai, makati den duduak di muko alai lah sembayang. Ai makati lai capek datang dek mak bagurau dulu tadi. Siko makati, onde makati jo indo lai rang kanduang ai di Padang Panjang lai latuan ai. Ai nyiak ombak kan alah datang, samo bagurau malam. Kini nyiak ombak, onde lah malam kini alai, lah tuan den di mayo kini alai. Lah sembayang. Alah tibo samuah pulang, nyiak ombak nan bek capek pulang mah. Langko lalai salasai bagurau pulang kito alai. Nyiak ombak den lah jo makati alai samalam ko. Asa tibo ya makati nyiak ombak di dalam langsuang. Sanang lalai tando bajalan batuo alai. Lah tuan den tolong rayukan alai lah sembayang. Pai nan pai capek babaliak urang banyak, dek kami sadang paguno lalai, onde sadang paguno lalai. Lah sembayang tolong rayuan alai, lah tuan ai. Rang Papua kan lai tibo dek Iko ijin pilihan samo baguaro malam kini, alai ka Tuan den tolak rayuan, alai masambayang. Tampek batanyo samalam ko, Uda, ijin disalimpek lembago mati dek Mak. Solok kabupatennyo, alai lah Tuan den di mayo kini, alai, ai lah ai. Ai diagiah dulu ka lagu iko urang banyak, manjalang tibo lagu malam ko, manjalang tibo nan mamintak samalam ko. Koto Tuo Caruak bakandakan dek apak, batanang-tanang samalam ko. Oi, nanyo ombak indak payo bungkua dimintaknyo. Dek urang banyak kandakan lagu lah ulai, nan lah magurau samalam ko, nan lah magurau samalam ko. Oi, lah patuik ati den lagu lah Tuan, dalam tangan kawan mambaoi. Oi, dalam tangan kawan mambaoi. Sado kandangan nan lah datang urang banyak, diagiah bana samalam ko, diagiah bana samalam ko. Cubolah danga kini audio dunsanak, lai barasia samalam ko, tinggalkan komen dunsanak di bawah ko. Opak Wirdi bakirim lah bungo sirah urang banyak, layua yo alah ka malai ganti itam, layua yo alah Pak Wirdi ka malai dunsanak, salamaik malam sabalum kini. Salam kompak selalu mangudara dari kami, ambo Yal Malai, ado Alga Utama, tu ah, kru-kru nan lain, ado nan di Padang, ado nan di Palembang. Ya, sadang maurus untuang surang-surang. Tingga kami baduo se lai. Dunsanak jan cameh nambek lah ragu, bagurau kito samalam ko. Dek rang banyak kandakkan lagu, sadok nan dapek ka kami bao. Seandai nan dapek malam kini, bajanji kami minggu di muko. Dunsanak, buliah bakirim bintang, buliah bakirim salam, buliah bakirim donasi. Tu. Co nan biaso, nan alun bisa bakirim bintang, silakan maisi pulsa, ado nomor di atehnyo. Helnita Suhermi, salamaik malam. Refri Widon, Kendari hadir, salamaik malam. Ya, Uda Pendeka Malam, Waidatul Firdaus. Ya, selamat bermalam minggu di Kota Padang. Aini bantu share-share. Pak Budi Hartono, lah lamo Pulai Lubuak Basuang ndak tadanga buya. Ko nyo, ha. Salamaik datang, Pak Budi Hartono, ka Pulai Lubuak Basuang. Iyo ka barusuah jo malam kini. Ha, tu lah. Baa ka ati, Mak KB. Ya. Ka Pulai Lubuak Basuang, Pak Budi Hartono. Lagu nan masuak baru, Koto Tuo Caruak, Indang Payokumbuah, Siriah Langkok, Mak Sati. Pulai Lubuak Basuang, Pak Budi Hartono. Nah, tu, bantu share-share. Aai nyo sibuk bana kini, Pak. Ujan labek lo, BBM naiak lo, sibuk Aai nyo. Tu, 70 baru. Lah di-share mah kanakan ka grup-grup yang ado tu, iyo tu. Naian Sawah Rawang Cia Malai, makasih lebih dulu. Sawah Rawang. Sawah Rawang lagu Mak Katik malam kini. Iyo lah beko Mak Katik naiak. Kini ari sanjo, ari ujan lah. Mak Freddy Denai, salamaik malam. Salamaik bagabuang samalam kini. Bajalan surang kapa samalam ko. Untuang-untuang, cuitu juo sampai ka subarang. Ha, tu ah. Ha. Mudah-mudahan bintang kito bertaburan di ujan nan labek nangko. Ayo. Rekening baisi pulo, yang alun bisa maisi rekening buliah maisi pulsa, buliah dibalian ka bintang. Tu. Jadi tu dunsanak, ulang baliak beko si Rukam Bakayu tu nakan, nan gak rusuah. Mamak itu salah inyo lah di-upload tu, mamintak lo baliak. Tu 3 minggu ciek lai lo baru buliah nah. Tu share-share dulu ge, lamah nah, baa carito ko. Tak manggarik deh. Kajang hadir, Buya Masri Rema, yo. Bantu share-share bintang, nol baru bintang. Alun ado pacah pulo bintang. Oke. Jadi, share-share, di siko ujan labek pulo, yo. Sabalik ujan, yo, Mak. Sabalik, ya, tu si Daus ka Padang tu, ah. Sabalik ujan, cek ni. Bantu share-share. Tu ah, 71, 50, 71, ko sinyal ko. Bantu share. Bagi-bagikan jo dulu. Manonton sambia karajo, Bu, yo, elok-elok ai. Sia ai kini yo banyak karajonyo. Yo barasiah ai. Nan pokok niat sampai tujuan, Bu, yo. Ka baa dah malai kini ari sanjo baru, ha, tu. Jadi, nan barusuah-rusuah beko ka sanjo. Sabab Mak KB liau panangih tu. Bantu share-share, 74. 74 manunggu Mak Sati jo Mak Gawai. Yo, Mak Sati jo Mak Gawai mampersiapkan pentas mah untuak bagurau bisuak malam. Bantu share-share. Nah, yo ko sinyal. Baa jaknyo di Padang Panjang, Mak Katik. Apo karajo ai? Padang sinyal rancak. Di Padang tu yo rancak sinyal, di Silimpek baa. Nah, bantu share, share. Share, share. Tarimo kasih Pak Budi Hartono, kok lai ado ka tukuak tambahnyo dunsanak tu ah. Pacah talua bintang 200 dari Pak Budi Hartono dari Kota Batam. Iya. Tolong dek dunsanak jo bicaro. Lai bo mantap ya. Akan kiriman awak lagu Singgalang Jaya untuak Pandang. pandanga saluang sadonyo, indak diimbaukan gala jo namo yo. Bantu bagikan ciek dulu, Uda Afrianto. Bantu share-share. Salam gurau, dunsanak SDTT, Padang hadir. Mudah-mudahan ado manyusul Pak Budi Hartono, baliau ko urang lamo bana ko. Barado di Kota Batam, di Banten Barasiah nakan yo. Iyo, bantu share-share dunsanak, share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Mak Sati, ma ko lah Mak Sati? Di Banten lai barasiah. Di Muaro lai rancak pulo sinyal ko. Iyo, nampak. Di siko baputa-puta sajo. Pak Wirdi lai masih di dalam ko? Pak Wirdi? Lai nampak dek dunsanak? Komen Pak Wirdi. Pak Wirdi Gadang Gombak. Iyo. Bantu share-share. Agiah pisau cukur ko Pak Wirdi ko lu ah. Ari sanjo ko. Untuak Mamak Harimau Agam, pisau cukur. Tamanih. Tamanih ko lagu apo? Iko lagu Mamak Harimau Agam, ka pisau cukur lagu dimintaknyo. Nan bakandak kan iyo urang Agam, batanah Mamak Harimau Agam mandanganyo. Lagu iko nan takana bialah malai nak banyanyi, tajam pisau indak sabar kironyo daguaknyo lukoi. Pisau salah ade sungai bacaliak sajo, pisau ko nan salah sungai taniayo. Oi di lauik nema ombak badabua, dabuanyo sampai Pak Wirdi lah ka muaro. Mantang-mantang bagala pisau cukur, indak paralu ondenyo cukur juo. Pisau salah jangguik mancaliak sajo, pisau ko nan salah jangguik taniayo. Lah tuo pandangan kabua kurang jaleh tampak di mato, sabana kejam pisau cukur sampai ka jangek dicukurnyo. Oi bapasan daguak ka pisau cukur, cukur jangguik sajo nan ka dicukuri. Pisau cukur iyo sabana galiah, tajamnyo sabalah tapi malukoi. Di pasia denai nantikan di sinan ombak badabua. Pak Wirdi kini bapasan bek basipaik pisau cukur. Ah, tu nyo nah, pisau cukur. Ah, digeser. 200 bintang. Ya, ditunggu pembintang-pembintang lain di belakang. Mudah-mudahan ado manyusul. Arja Merapi, selamat malam, dunsanak Bogoro, kito di udaro, minta lagu ciek Dinda Arek-arek Lungga, salam dari Sungai Puak. Agiah kali, Arek-arek Lungga untuk Uda Arja Merapi. Bantu share-share Uda Arja Merapi. Elok dimanuangkan, dipikia dulu, sagalo karajo dak Arja ka dibuek. Kalau padusi talampau cemburu, parangai nan mudah lah tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana, arek-arek lungga-lungga. Arca Marapi neh di Sungai Puang, kareh lungga neh nyo kandakan. Bialah areh, bialah nyo tangga, areh-areh lungga dek kanduang bakandakan. Ai, wai, oi, ai, ai. Oi, Pak Anton, kini lai lah datang di Malaysia samalam kini. Dek Pak Anton capeklah kirim bintang, nak capek taduah malam kini. Kito diguyur dek ujan labek, namun gurau diansua juo. Dangalah dendang dari Salipek, areh-areh lungga nan dimintanyo. Baralah bara-bara, berelah bere-bere, bialah bareh maha badendang ai kito bae. Baralah bara-bara, berelah bere-bere, oi bia bareh maha badendang ai awak bae. Ah, tu nyo. Ah, tu ah, baburu babi mangkawin si kumbang. Bantu share-share. Iya. Tasabuik baburu babi, gadang ketek tuo jo mudo. Oi, tasabuik baburu babi, gadang ketek banyak nan suko. Lupa lapeh dah babi lah lari, sampai di karang sato manggilo. Lupa lapeh deh babi lah lari, sampai di karang sato manggilo. Eko jadi dek kanduang ka balai, dek nan kanduang dek tolonglah caliak. Ari sanjo dek buruan usai, antok si lupanyo tak babaliak. Ari sanjo dah buruan usai, antok si lupa oi tak babaliak. Bialah payah awak mancaliak, baitu gurau dek samalam ko. Salamo lupa oi tak babaliak, nan induak samalam panik pulo. Salamo indak babaliak, samalam panik pulo. Bunur Aini bakirim bintang, 50 bintang dikirimnyo. Samuilah payah dek bakumbang, antok ka dagiang manggeliang sajo. Samuilah payah dek bakumbang, antok ka dagiang manggeliang sajo. Ah, tu buru babi. Diagiah dulu, Kapulai Lubuak Basuang, permintaan Pak Budi Artono, nan barado di Kota Batam. tu. Antu ser-ser, ser-ser baliak. Pak Irzon Anton. Oi nan den titi, oi nan den titi, kayu nan pantai. Daun manjelo, daun manjelo, oi jelo juo. Oi, nan lah patuik pabudi, oi. Oi, badan den sansai. Sadang mansai lah pabudi, oi. Oi, sansaro tibo. Rami pasanyo, rami pasanyo, oi Padang Panjang. Sinayan Jumaik, Sinayan Jumaik, rami balainyo. Oi, alah den tompa pabudi, oi. Oi, teka pagadang. Oi, dilamun ombak lah pabudi, oi. Tabuah basilang. Oi, sadang dek kapa lapah budi, oi. Ai, lai indak lalu. Oi, kunun lah ka baraki lah bapedi den. Oi, lah ka subarang. Oi, kunun ka baraki lah banyak, oi. Oi, lah ka subarang. Bia baraki, bia baraki, lah ka subarang. Asa lai sampai, asa lai sampai tujuan kito. Oi, sajak ketek nan kanduang, oi. Oi, mancinto sanang. Oi, gadang batambah lapah samsuai. Oi, mulai juo. Oi, gadang batambah lah bagawai den. Oi, mulai juo. Aduh, iyo tabedo. Terima kasih 200 bintang lagi, Pak Budi Hartono. Bara bintang awak? Bintang awak baru. 625. Bintang kito baru 625. Mudah-mudahan kini iyo agak tangah 200. Sampai malam patang malam ah. Ha, tu. Salamaik malam, Mak Saf Bareh nan Sati Denai, nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Salamaik mamonitor. Sampaikan ka gunjiangnyo, Buya, 200 bintang lagi. Ha, tu. Papanjang ni. Mak Freddy kito 100 bintang, mintuo 75 bintang. Tu nyo dunsanak saluang klasik SDCT, nomor katidiang lapiak guru atas namo Yelmi Indrawati BRI 5542010279 279. Salah lah. Jan lupo katidiang lapiak guru SDCT, tolong dek dunsanak dibicaro, dibari bana ka Sri Langkok Cikgu Malai, bia bajalan surang, semangat tetap membara. Assalamualaikum, Bagurang SDCT, semoga sukses sampai selesai, amin, amin, ya Allah. Lah kalua lagu Kuciang Aia jo Alang Payam ko, Cikgu, soalnyo Mak Gawai talambek alun lai. Tapi Mak Gawai alun tibo tu. Halah mabuak ai, lanjuik si Rukam Bakayu. Raso disalimpek bana mamak kini mandanga dendang nakan jo saluang Alga. Alhamdulillah. Lah ini saja, semangat kawan, ya. Semangat terus. Baa ka baa, tetap semangat. Ya. Semangat, semangat. Baru bintang kito 625 bintang. Nah, berputar teruslah sinyal ko. Bagaimana ini? Lagi lagu Kuciang Aia tu. Kuciang Aia untuak Mak Gawai. Ai, kok jadi karuang balayia Mak Gawai, ajak-ajak kami basamo. Sabana santiang Kuciang Aia Mak Gawai, urang talengah di Beko jadi pagawai balai, tompangkan badagang kami. Beko jadi pagawai balai, baolah tompang badan kami. Bagurau saluang jo dendang, badendang lamak samalam tu. Pagawai lansuang ka subarang, kami di mano tatingga yo. Pagawai ka lansuang ka subarang, kami di mano tatingga yo. Iyo galiah sabana galiah pagawai, sabana-bana kuciang aia. Lah iyo galiah sabana galiah pagawai, iyo sabana kuciang aia. Iyo. Ah, tu kuciang aia lah, bisuak dibuek video kuciang aia tu. Uda Putra Pampek Kusuik, lai sehat-sehat di Kaltim, Uda. Bantu share-share, Uda Jali, Uda Zainal Abidin, Lampung Barat hadir untuk gabung kembali bagurau samalam suntuak. Yo lamak lo lagu kuciang aia ko kironyo yo. Baru dapek lo santa ko. Mak Santi, syukur alhamdulillah lah barisi katidian Cikgu Malai dari Mamak Harimau Agam, 200 ribu pambali alat nan lah mulo manggalusoh, dibari kasuaian malenggek sampai ka bana ka gunjiangnyo, Pak Wirdi bana di ujuang pantun. Nah, jadi 500 baru isi katidian Mak Santi untuak pambali sound. Sound awak ko masuak saisuaknyo 1.500.000 bali. Nah, berarti 1 juta lai lah. Kok lai itu juo ragu eh. Tolong deh Mak Gawai jo bicaro. Mudah-mudahan takumpua minggu kini, minggu bisuak langsuang dibali. Diagiah kasuaian malenggek, Pak Wirdi bana di ujuang pantun. Nan suai, nan Sungai Tiap Wirdi. Nan jambatan silang, basilang, silang, basilang, oi, amak, oi. Tapi lah samo Pak Wirdi. Kecek pagawai nan gali tu kuciang apo pagawai? Tapi kuciang pagawai. Iyo gali sabana gali. Iyo sabana kuciang aia pagawai. Ata. Tu modena. Ya. Pagawai yo paraso. Wah, danga dek Pak Wirdi ko. Mama kanduang katiba tu. Pak Wirdi. Oi, balapau di tapi jalan. di tapi jalan, oi, Pak Wirdi, oi. Putiah ko indak jadi buah, Pak Wirdi, nan babaliak ka bungo, jangan ka bungo, jangan, oi, nan kanduang ai. Tabaka rumah di Suayan, oi, oi. Oi, maso nagari dalam parang, oi, dalam parang, oi, amah, oi. Kini lah baru den iyo, kana Tuhan ai. Pitaruah mandeh nan lain lah, oi, nan lain lah, oi, Tuhan ai. Ah, tutup Pak Wirdi. Mak Gawai. Mak Gawai ko iyo sabananyo. Berarti Mak Gawai kuciang aia, kalau lai ndak salah, Perantau Palu manyimak indak. Lah, liek lagu tu yo. Iyo request lagu Koto Alam bareh mah, beko ciek WLD yo, nada bareh yo mah. Bantu share-share baliak tu sanak. Bantu share-share baliak. Ha, ulang liek. Kuciang aia tadi. Ha, danga dek Mak Gawai elok-elok, Pak. Iyo galiah sabana galiah, iyo sabana kuciang aia Mak Gawai. Iyo galiah sabana galiah, iyo sabana kuciang aia Mak Gawai. Ah, maro Mak Gawai kuciang aia. Ah, tu lagu e nah. Iyo galiah sabana galiah Mak Gawai, iyo sabana kuciang aia. Ah, tu kuciang aia tu maksudnyo lagu untuak Mak Gawai. Mak Gawai ko iyo nah. Mari Mak Sati tu ah. Ah, tu ah. Ah, jadi dunsanak kasadolahnyo, son awak kan mandarak-darak, manggaruso-nggaruso se. Jadi lah takumpua dana sabanyak 500 ribu. Jadi dunsanak-dunsanak nan lain nan masih berpartisipasi, walaupun bajalan surang dengan penonton 53 ko, mudah-mudahan katidiang Mak Sati barek jo lah andaknyo bintang awak bara baru. 600? Iyo, masih 625. Ditunggu bintang-bintang dunsanak-dunsanak kito nan lain. Ha, buliah nan lamak gurau samalam. Mulai mangarusau, ha, tu model son awaknyo. Baa Mak Gawai dulu. Diagiah dulu ka siriah langkok. Cek, cek. Bamintak lai siriah langkok, Mak Sati den lah samalam ko, jo Mak Sati den samalam ko. Ongeh bana karakok, mintak nak samo dicarano, jo siriah ka samo dicarano. Dangakan pantun jaleh-jaleh, bia dicubo mandendangkan, tinggi lonjaknyo padi Bone, samanjak maha di pasaran. Onde lah masati den, di ma lah nyo kini, tinggi lonjaknyo si padi Bone, samanjak maha di pasaran. Diulang baliak sanak abu, ikonyo lagu nan jo saluang, bialah awak mandendangkannyo, kok rancak bana kayu. Diulang agak sanak abu, ka lagu bana jo saluang, bia kami mandendangkannyo, kok rancak bana lah sampan kayu, jikok tak ado ka pandayuang, mungkin ka lapuak talatak sajo. Onde lah masati den, tolonglah kau dangakan, kok rancak bana lah sampan kayu, nyampang tak ado ka pandayuang, mungkin lapuak talatak sajo. Bialah kami mandandangan, bianyo lagu dipapanjang, nan alai lagu samalam ko. Kanduang ganiang denai marekan, samo barasa dari banam, tiara ko batingkai juo. Onde lah manggawai den, tolonglah kau dangakan, manggawai ganiang denai marekan, tiara ko batingkai juo. Kasirialah kau nan mamintak, bialah kami mandendangkannyo, iyo payah sagalo indak, masati lengah samalam ko. Payah masati den, tolonglah rayuankan, iyo payah sagalo indak, kok lengah pulo samalam ko. Nah, kan iyo tu cek manggawai. Danga elok manggawai kan. Kuciang aia lagu bamintak dek manggawai, lah sanjo tadi dek manggawai sanjo tadi. Di siko ati taragak bilo jo kami. Batamu bilo nan jo kami. Onde lah manggawai den, tolonglah kau rayuakan, Pak Wirdi Harimau Agam jo masati bana sairiangnyo. Indak alah bakandak den, lain pulo lah samalam ko, dunsanak ati dipasanang, walau gak langang malam nangko. Onde lah nan kaduang ai, tolonglah kau rayuakan, nan kaduo pasanang ati, walau gak langang samalam ko. Atuh. Ah, diagiah ka Indang Baremaha. Indang Baremaha. Oi, bakandak Indang Barema, koto tuo samalam ko. Oi, koto tuo samalam ko. Jo Da Alwandri kami takana, kini BBM lah naiak pulo, ka tambah jauah. Nyampang talambek dah silau, ai, ka dek kanduang kami manangih, caliak dek dah kami manangih. Oi, nak beda al den duduak bamanuang, kacok tai bonanti inangko, oi, kacok tai bonanti inangko. Kok lai tajajah pulang kampuang, kaluan ri gurau jo kami nan lupo, oh, lah gurau jo kami nan lupo. Ah, berarti Mak Gawai kuciang aia. Kalau lai ndak salah, atau baliak-baliaknyo? Baliak-baliak komennyo. Aha, cek Mak Gawai kan iyo tu, cek indak gai doh. Tapi kuciang tu sabananyo kuciang aia. Ni dari Sidi Nan Putiah, Aia Angek, Koto Baru, Pelayaran. Pak Gomoro, selamat malam, Muhammad Daniel, selamat malam, Bu Yel. Mak Katik Majindo, lo ka Sawah Rawang, lo ka Pakuan. Assalamualaikum, saluang nan Cipago Talang, mudah-mudahan sehat selalu. Ni lagu Kardan Kurang, Oli Cik Nuni dari Payokumbuah Situjuah. Terima kasih dulu ni, mantap sanak goyang malam minggu ya. Ayo. Yo, Mak Sati, nak rang tuo ko yo paibo hati saketek mah kanakan tu kok mintak sirukam bakayu tu nakan rusuah-rusuah bana samalam ko. Mak Kabe beko bairiang-iriang jo Mak Katik Majindo. Kalau soal isi katitiang Mak Sati tu, kalau tahadap Mak Gawai dioyak bana bacang tu. Soalnyo bacang tu kalau lah masak, nyo pandai jatuah surang. Basabalah cikgu tantang itu. Oh, begitu. Cayo se kami tu. Terima kasih Aga Buya Pendekar Malam ka Koto Alam Bariamaha. Udah Pendekar Malam jadi Padang dah al. Tu manjempol-jempol se balong. Selamat malam, Bang Doni Pratama, Parewa Limo Suku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agiah langsuang ka Gumarang. Sungguahpun BBM maha, insya Allah SDCT ka ambo jalang juo nyo, Buya. Tu baru sanak denai. Uni Susilawati, Zuhenri Karim, tambah anggota balagu, Ebok Parau, sore Ebok surang se balagu. Yo baa ka manambah, BBM maha. Yo ka ditambah. Nah, tu dek Pak Zulhenri Karim. Kalau dia banyak isi, kita dia Mak Sati bisa ditambah. Akhirnya kami tabedo lo deh. BBM maha. Jan lupo tamani, Bu, Idin. Oh, tamani, Udin. Lalokkan bana lo Andri tu malai. Iyo. Cikgu malai lah bakandak Bundo Nelwati ka Kampuang Pandan, 200 ribu. Baokan bana tigo sapilin, Mak Gawai, Mak Limuagan, jan lupo nan kanduang nenek, Mak Sabari nan Sati, Pak Wirdi usah disingguang, baliau langik kasuaian. Tolong dek Cikgu Malai jo bicaro, sampaikan bana ka gunjainyo, panambah bali alat kito, Cikgu. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Tuh. Gumarang jan lupo, Buya. Agiah tali, Gumarang. Bintang kito baru 625. Mudah-mudahan 400 lai sampai 1000. Bakandak rang Samarinda, ka Gumarang nan dimintaknyo, jo Bang Doni kami takana. Oi, dek wajah kami lah lupo, onde-onde iyo. Oi, nan Bang Doni kami lah lupo. Bilo Bang Doni pulang kampuang, oi, dunsanak silau lah juo. Ajo Bang Doni duduak tamanuang. Oi, tabayang tapian bundo, onde-onde iyo. Oi, tajalang tapian bundo. Ai, kacubuang di lereng ladang. Sungguah baitu juo, katuju bana janyo ati, sasuai bana janyo mato, onde-onde iyo. Oi, nan badoa di pamiliah kato urang. Pak Abu arwah lai tibo, tapi datang lah maandok sajo, kirimkan bintang samalam ko. Ampek ratuih urang bintang kito, onde-onde iyo. Pak Abu arwah baa ka bayo. Eh, dahulu banamo Bang Doni, kini parewa limo suku. Walaupun namo lah baganti, rang salimpeknyo tatap baitu. Onde lah nan kaduai, di ma lah nyo kini, rang salimpek nangkonyo tatap baitu. Ai, dahulu di Samarinda, di Bekasi lah samalam kini. Oi, dahulu raso ndak ka baa, lah kini marusak dalam ati. Onde lah Bang Doni den, di ma lah ko bamain kini, marusak lah dalam ati. Iyo, geser ka Lenggo Puyuah, permintaan mintuo bana, mintuo Nelwati di Kampuang Pandan, Kuala Lumpur, Malaysia. Tatompang tigo sapilin di lagu nan iko. Tanang-tanang mak gawai mandanga, nan bek lah ati diparusuah, mintakkan lagu nan takana. Pailang-ilang ati nan rusuah, diagiah dulu ka Lego Puyuah. Tutu caruak dulu, leh. Lah jaleh puyuah tak baikuah. Ah, tawak Lego Puyuah wak lain lo. Iya. Alah jaleh puyuah tak baikuah. Dek masati badu juo. Ampek lampin talatak taruih, paham tibo tampin juo dek ma, oi tampin juo. Ikuah puyuah indak paralu. Dek manggawai juo nan baguno. Pataruah nan baragu-ragu, kalah manang itu biaso mari mawagah. Itu biaso. Ai kok jadi magawai balai, nan balai di tangah malam. Baa pulo lego kuciang aia, ka balego jo Alah dibaco lego sagalo lego. Ado pulo lego alah parayam. Bamacam-macam lah modelnyo. Dende, Mak Gawai lah paham. Mak Sabarinan Sati, lapeh taragak jo lego puyuah ko Mak Sati. Iya, 50 bintang dari Parewa Limo Suku. Iya, tu bana. Biluluak sawah di lawang. Ah, tu nyo, ha. Mudah-mudahan tibo bintang kito agak 400 lai. Cikgu Malai lah kareh batiup angin parantau Palu jo nagari jiran tetangga Kuala Lumpur, Malaysia, ulah 43. Oh, Bundo Nelwati, tolong hati-hati, caliak-caliak Mak Sati sudah iko. Berarti kan jam 11 di Malaysia sudah bagurau tu, ah. Ah, tolong jan sampai baliau bakaliaran, karano lah diagah dek 43. Ah, pahamlah Bundo Nelwati tantang itu. Sawah Rawang, Mak Katik, Mak Jindo, mohon maaf kok ndak sampai ka gunjiangnyo, tolong dek Mak Katik jo bicaro. Nan kono lah padi salibu, nan tumbuahnyo di sawah rawang, nan buahnyo banyak nan nampak. Nan kono lah di sanak ibu. Tadanga badan aia janjang, nasi taedang diajaknyo. Mintaklah lagu nan taragak, bialah kami mandandangan, danga ratok dari salimpek. Kalau bana den badunsanak, Kuniang Pipit, mangkok lamak nasi den makan, den pikua dulu baban barek. Elok luluak sawah. diagiah ka si Rukam Bakayu, parmintaan Mak Kabe samalam ko. Lenggang nan gondo untuak Dajali, basaba Dajali samantaro. Pak Bonjo Busana, salamaik malam Pak Bonjo, sehat-sehat, segeh selalu. Pak Bonjo Busana merupakan urang lamo bana, beliau di Tegal. Ayang Cikgu Malai, kok masa barek nan sati dak bisa lapeh doh, jo ampang baliak urang Sikumbang Koto Tangah Ilia, bak pantun Cikgu Malai, bak pantun Cikgu Malai. Iyo taba lah buek sanang di giriak ai, kan mantun doh caritonyo ni, Bang. Ahaha, Lubuak Antaran Nama Ciek Malai, Pak Madi Sutan Mantari. Jadi, Pak Bonjo Busana, sagitu baru sampai ka gunjainyo Mak Katik Majindo. Mudah-mudahan ado perkembangan di berikutnyo. Uda Prewa Limo Suku, Lubuak Antaran Nama. Diagiah dulu ka lagu. Di kami tunggu donasi-donasi dunsanak nan lain. Dunsanak kanduang, kanduang lai indak doh, Bu, apo lai dunsanak ibu, Bu, oi, deh, yo. Yo, Pak Bonjo, kalau dunsanak sadolahnyo, Pak Bonjo Busana merupakan penggemar kito dari awal, beliau perantau nan barado di Tegal. Salam kenal dari Pak Bonjo Busana untuk dunsanak nan hadir samalam kini. Di, untuk informasi, isi katidiang baru 500, Mak. Mak Sati. Nah, mudah-mudahan untuk pambali sound awak nan manggareseh-gareseh, gareseh, garosok-garosok taruih ko se. Ya. Wah, diagiah dulu ka si Rukam Bakayu, permintaan Mak Kabe nan barado di Sungai Lasi. Solok Silayo. Bacawan bikan Mak Kabe oi. Bari batata oi. Jo batang padi. Kama lai indak oi, ponakan katokan mah, o sarik tatumbuah mah oi, o di badan diri. Sarik tatumbuah Mak Kabe den, o di badan diri. Sarik batimpa Mak Kabe oi. Oi, di nan indak, makan bakuah Mak Kabe den. Oi, aia batu. Oi, nak manangih, oi. O sadang batanai. O katokan api Mak Katik. O nan indak nyalo ai. O litak tulang den mah. Oi, ko tulang den ai. Dangalah pantun Mak Kabe oi. Onde ale-ale. 200 lagi. Ya. Bercucuran air mata penonton kita setelah keluarnya dendang Sirukam Bakayu, permintaan Mak KB. Mungkin Mak KB ko lari ka WC ko manangih. Sampai ndak ado lai komen. Kama, Mamak? Bato Mak KB. Sudah mintak Sirukam Bakayu lo ilang se. Takano Mak kato baa ko. Jaleh-jaleh lah, Mak. Ah, ko suaro labiah, ah. Amak ilang lo. Baa lo tu. Iyo bana Mak Katik Majindo, sampai bana ka gunjainyo deh. Denai lai ado jo mamak-mamak nan ciko ko ah. Galombang gadang bahadai jo mah. Bakayuah jo sampan kayu ko ah. Ndak ka dipikia ciek lah dah. Kamari bedo deh, tak dapek aka lai do Ferry Aman. Baa aka lai. Bia nak mamak mainokkan surang kanakan, dek indak mangkok ciko ko manakan, oi, ayah indak, ibu tiado, dunsanak jauah sakali nakan. Tu mamak babagai-bagai sajo bamintak lagu, eh. Ha, lah citu kajadiannyo. Ha, ha. Tu aka diapuih mato citu gadang mancuruah tu. Tolonglah dek dunsanak kito nan lain ko, Mak KB ko. Cari-cari palakaro, wari sanjo lu. Bagai-bagai lagu nan mamintak. Tu baa aka lai. Baa aka lai Mak Freddy. Liek caliak lah Mak KB tu ah. Tangih balau ah. Babayo. Baa aka lai. Bara bintang kurang lai, mudah-mudahan tibo dari Dayuang Koto. Terima kasih Dayuang Koto, 50 bintang. 200 lagi menjadi 1000. Nah, katidiang, katidiang, katidiang untuk sound kito nan mulai mandarak-darak, mandaruak-daruak. 135. Ya, betul. Ya. Nah, tu ah. Kan lah mulai lo tu. Nyombak lah lalok se, nyombak. Ba, Mak Gawai. Mak Gawai di Maguak 43 lo kini tu. Mak Gawai di Maguak 43 tu mah sanak. Ah, tigo sapilin kini di Maguak di 43. Tolong, Bundo Nelwati. Ah, kalau ibu balo lain ah. Lo bisa tu. Ah, Bundo nan bedo, Bundo Nelwati lo manonton. Ah, jan macam-macam Mak Sati. Nah, jan dibuek-buek lo nan ka parangai. Nah, ko pambalik sadang laku, sadang laris manis. Nah, jan beko dek ulah 43, acok takalok Mak Sati. Nah, acok kasiangan manggaleh pambalik. Nah, bagak ati. Tolong dek dunsanak bicaro. Apo tadi? Oh. Atau digeser dulu mah lagu tadi. Tamanih lagu lain. Ah, diagiah lagu Tamanih ko untuak Idin, cik. Bantu bagikan, cik Idin. Lai den tidua, den tidua, dah lalok ka lah tamanih, dah lah kalumun nan kanduang, oi, tampak juo. Dah lah kalumun nan kanduang, oi, tampak juo. Alah den nino, den nino, oi, den manuang ka lah tamanih, ai nan dek kanduang, nan kanduang mandayo. Oi, namun kanduang, nan kanduang mandayo. Alah den indak, den indak, den tapi tareh lah tamanih, nah. Kandak lagu nan sarik-sarik dikandakannyo. Mamintak lagu sarik-sarik dimintaknyo. Duduaklah Idin, dek Idin elok-elok, nan kanduang sudah ko ari yo pulo dikandakkannyo. Olah ka barandai pulo Idin samalam ko. Ya. Nah, jadi bagarah Din, kami ka balagu Lubuak Antaran Dama. Lubuak Antaran Dama untuak Pak Madi Sutan Mantari. Oi lah sarik balado timbakau. Sudah baracik bapai pulo. Iyo sarik iduik di rantau. Sudah basakik marasai pulo, Pak Madi oi marasai pulo. Kandak nan kanduang lai dapek. Dek rang banyak tolonglah danga. Lamak bana lengah di darek. Oi, manangih tibo di rumah, Pak Madi den tibo di rumah. Lah sairiang saluang jo dendang. Lah babagai namonyo lagu, bialah dek di rantau urang. Dek mak gawai gurau jo SDCT nan paralu, gurau jo Cimpago nan paralu. Dulu banamo Pakan Rawa. Kini manjadi pakan kami. Dulu baraso tak ka baa, kini manjadi rato tangih. Kini manjadi rato tangih, nan kanduangan di mano kini? Janiah Lubuak Antaran Dama. Tampek rang kampuang mandi-mandi. Oi, dahulu raso tabaa. Kini marusak dalam ati, kini marusak dalam ati. Ah, tu lah, disewai ka nan gondo, permintaan Dajali samalam kini. Ya. Nah, tu mode sound awak. Nan gondo. Larek di rantau siang, siang. Pakalai. Ah, tu model krosok-krosok resok tu. Kapado dunsanak nan indak ditampilkan tandangnyo, ambo minta maaf yo. Ah, tu model sound awak tu, kalau lah mulai angek nyo mungkin. Iyo, tarimolah lagu nan gondo untuak Uda Jali. Uda Jali yo, Uda Jali nan elok baso, urang Paguaro badendangan, iyo Paguaro sampai malam, iyolah pandai dek mananti nan kaduo. Di Paguaro dek Uda Jali mah, alai nan ibo babali oto ka pameran, lah dibari bapan lai itam, niagnyo oto paribadi, paningga Uda Jali bakarajo dek sopir, raunnyo tambangan lah Uda Jali juo. Dah pasal sakato, selamat malam. Oh, janyo lai bunyi pantun, elok didanga basurang awak badendang, pakue kandak samalam ko, di Tambangan indak do baa, nan bedo oto masuak jurang jo bangkai, bangkai tak basuo, Uda Jali maniliak. Urang nan pandai elok bakandak, mintak lagu nan buek, juaro samalam ko, bialah oto lah bapakai dek Uda Jali, kilek nan paralu, ati kanai Uda Jali ka baju, juo lah Uda Jali juo. Oh, janyo lai dek Uda Jali dah, anggakan bela nan ko aja, di Uda Jali balimau, tinggakan sakinah nan di rumah, sakinah pajanan 30, untuak parawi sangka bulu, sungkita jampai panjang tangkai, pakue sakinah jo rakitan ko ilang, bana malai talupo nan ko aja, di Uda Jali marantau, tinggakan baju. Oh, nan di rumah nan ko angek pa, apui paluah nan ko dingin salimuik malam, siang ari ka den lai pakai, nak jantan gamang Uda Jali tinggakan, buliah baraso Uda Jali juo lah Uda Jali juo. Ah, tu lagu Uda Jali nah. Agiah-agiah dulu ka Piaman lamo, parmintaan Mak Freddy denai nan barado di Banten samalam ko. Iya, gesek Yuang, iya, 81. Iya, taruih. Atuh. Mintak lagu ciek, lagunyo disarahkan ka Buya Malai. Uda Basa Sakato, salamaik malam, Uda. Yo lapeh taragak mamak rasonyo samalam ko, nakan lah dibari kandak ka sirukam bakayu, tu nan ilang bia anaknyo jauah. Sarupo kok lai ka batamu jo mandeh kanduang, di sarugo kok lai batamu jo mandeh kanduang. Iyo. Jan lupo aliok, Bu. Oi, nan bakandak aliok, oi. Tu. Iyo. Lagu aliok nan kontan bana nan kanduang, oh, samalam, iyo. Alah nah. Alah nah, Din. Banyak nah gaya, Din. Malam Da Basa. Piaman Lamo untuak Mak Freddy denai. Beliau lagu beliau tigo, duo-duo. Piaman Lamo, itu lagu beliau. Dapek musibah urang di Aceh, Mak Freddy, ai. Ah, sabanta lu. Diimbauan dulu kecek Mak Dawai ko, alah samo tadanga dek kito nan basamo tantang alat nan dipakai malam kini, kadang-kadang mangaruso-ngaruso bunyinyo. Mako daripado itu, marilah samo-samo kito pasopokan isi katidiang Mak Sati, mudah-mudahan panuah sampai ka lingka-lingkanyo untuak pangganti alat nan lah rusak tu. Ha, tu ah. Ha, nyo babana se pokok padang nyo nak mangawai, nyo mangaruso, nyo tadanga mah balai tu. Itu salah satu membuat kita tidak nyamannya bersiaran langsung. Balai. Ko alat nan katigo abih ko mah. Kini ko. Sagitu kekuatannyo. Balai. Ulang liak Piaman Lamo. Untuak nan kontan bana samalam kini. Yalah, yo. Ai, dapek musibah urang di Aceh, Mak Freddy, ai. Baribu nyawa nan malayang, ribuan urang tak basuo, pakai jo tangih basautan lah dek gampo. Nan sadaro ombak mampeh manantian tinggi di maso tanggal 26 hari Akaik. Katiko itu, ujuang di taun 2004, badai tsunami mambawa karam kuaso Allah, sia nan tahu dek kito ambiak ka pidoman. Mulonyo ati den kacameh. Sakik nan lamo alun ilang, pisau tajam lah tampak pulo, guriah jo alah diilangkan. Jo aia mato ka den lampok, luko mambakeh dalam ati, raso tak mungkin ka ditahan, ubek nan indak dapek batamu kok lai bana. Mulonyo Ade dalam ati raso tak mungkin ka ditahan. Ubek nan indak kunjuang batamu, kok lai bana dapek panawa kanduang di malah, nan ka tahu mamak kanduang den. Dek nakan mamak surang marasokan Mak Freddy. Ai, ai. Ai, kanduang, ai. Ai, ai. Ai, dek Mak Freddy baa nan ka tahu amak. Panek den duduak bamanuang, taisak dalam salimuik kanduang di ruang mato juo, Mak. Manangih danau ateh gunuang, mancaliak sarasa tajun, niaik nak samo turun ka lauik dalam bek bilo, Mak Freddy. Ka sampainyo nenek. Oh, dah basa sakato ai. Ai, ai, ai. Dek lambek bilo ka sampainyo nenek, Mak. Oi, ai. Yo lah, yo. Ai, bamulo japak dek ka masuak dah basa sakato ai. Yeh, Mak Sati batukek tabuah kini tu. Urang Bulando nanyo usia biang cabiak, kantiang ka putuih tabujua lalu balintang patah. Taga baliau salah niaik, urang awaknyo aja kapia, dek Tuhan balun maizinkan, akianyo jampangkan lah juo. Yo baitu dah basa, ambo mandanga sajarah je, neh. Pihak ka badan diri ambo. Oi, basilang kari di rusuak, bamain rencong di lihia, di ateh kapa manembak, di balakang geren maningkah. Tangan suok panyosong badia, tangan kida palawan musuah, walau diseso parasaian anak kanduang. Ai, dah basa sakato ka malai bimbiang juo, nedah. Ai. Oi, tabanglah si bangau putiah, inggok di lantak tangah sawah, pinjaik panabang bayua, tibo di bayua, patah tigo bungo silancuang, matoari urang ambiak ka tunggak paga dah. Lah bakocong jo kain putiah, di baliak papan nan sabilah samalam lai. Dalam kubua datang malaikat nan batanyo, usahakan jawab. Kata bari gurau jo si malai, dak basa sakato nan takana, nedah. Oi, ai. Oh, Mak Freddy, oi, dak basa sakato, ai. Lah ampia 2 jam tak baranti koma dah. Ai. Abah ganti Mak Gawai. Mak Sati ko iyo pandai main, Mak, lo santiang bamain api. Acek balau tu. Iyo ka batungkek tabu jo mamak nyo pai bagorok ka site-site nyo balau. Selamat malam, Bundo Nelwati, kok bisa jagolah langkah Mak Sati tu, jan sampai tiok malam Mak Sati pai malala ka Surau Lapiak. Sabab nyo lah punyo pamainan ampek 30 kabanyo. Ndak Mak Gawai tu ah. Lai ndak Mak Gawai ko Mak Sati, tolong dek Mak Sati jo bicaro tu. Tolong Mak Sati. Ah, tu ah, Mak Sati tu ah, dipakecekan ka Bundo, di Mak Gawai. Iko jan baa-baa lo, iko sudah bagurau ko eh. Ah, tu ah. Nah, itu di kito nan paralu. Jadi, tolong Bundo, tolong gak dipecek cali Mak Sati. Ah, nah, salasai gurau dari siko, lai ndak kama-kama lai. Ah, gitu. Kok kama-kama juo, tolong dimatian paket internet atau kalau ba-wifi, dicabuik se wifi. Nah, supayo lo ndak malala-lala lai. Ya. Tu cek Mak Gawai mah, nyampean sajo. Yo dah, Al. Kama lah go alai, waktu kita tinggal 7 menit lagi. Bara bintang awak? Nah. 875 bintang, bakal itu bersamaan. 875. Banyak kurang enak. Mak Gawai. Mak Gawai nan batungkek tabu pai bagurau. Malo. Mak Gawai diagah ampek tigo dah basa. Dah basa sakato, Mak Gawai kini sadang diagah. Deh, agiah lagu Pak Samsuak cek lu. Koto tuo cabuak. Tanang, tananglah, kanduang duduak, bialah denai mandendangkannyo. Bajalan surang samalam ko. Samanjak badan tak barindu. Lah mungkin kampuang kini tingga, lai nan kanduang tak saiyo. Antah ka baa dunia kini, bagai, bagai jo. Ombak datang, untuang lai iman taguah sajo. Satangah nasib laki-laki. Kok bapitih nan kanduang sayang, iko indak sinyal tibo. Antah ka baa dunia ko isuak, anak sadang basikolah. Tiok taun cobaan tibo. Antah sisiak awak nan buruak. Dibawo langkah ka nan Kasian lai nasib laki-laki. Dibuek bana rumah rancak, tuo ka dapua tasisi. Oi lah, acok badan tatangih, saparo mati. Bausaho dek anak urang paratian. Sajak ketek mancari pitih. Dapek sakiro ka balanjo, anak jo adiak sikolakan. Alhamdulillah, 175. Ganok bintang kito 1000. Manjadi amal ibadah lah dek Mak Freddy jo nan bakirim bintang samalam tu. Nan manonton, lah man-share, lah sato komen, semoga manjadi amal ibadah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Aku kasiah Bang Alek. Nah, nyampang ndak ado nan kontan batingga ni, lah lanyah kami, Bang Alek. Mamanda parantau Palu, di bundo kok dapek digurau, abih digurau se Mamanda. Ha, ndak tu ah. Tolong caliak-caliak stek bundo. Jan sampai kalua malam lo Mak Sati sudah iko. Ya. Ha, tu ah. Jadi alhamdulillah bintang kito ganok 1000. Nah, Bang Alek ka bakirim bintang, kami ka tutuik kan. Pado bawewe beko ancak dikiriman jo lai. Kok lai ado di dalam HP, ah, lonceng lah ka salimpet. Nah, tu. Dunsanak kasadolahnyo, kami tunggu donasi-donasi dunsanak demi sound kito nan mangarusuak ngarasak ko, karano lah 3 tahun bapakai. Ko bara baru satahun yo. Ah, jadi untuk itu kami tunggu katidiang-katidiang dunsanak nan lain untuk bisa maisi katidiang Mak Sati. Ukua jo jangko lah tasuo, katujuah lah mamisahkan kito. Semoga diberikan selalu kesehatan oleh Nan Kuaso, nak dapek kito bagurau macam iko. Manjalang, manjalang subuh. Oi, jo singgahlah Mak Sati lagu babuka. Manjalang subuah dek Mak, oi lah panutuiknyo. Manjalang subuah nan kaduo, oi lah panutuiknyo. Kok lai juo Bang Alek kanduang taragak, nan bek maetong basek dek lah samalam ko. Dek kami tu Bang Alek, oi lah nan marusuah. Oi, nan Mak Sati, Mak Sati, nan bek lah risau. Dapek disamak dek Mak, abih disamak. Jo itu. Lamo